Liigutuste arenedes muutuvad need automaatseteks. Ärevuse tingimustes kipume neid automaatseid liigutusi liigselt kontrollima ning tulemuseks on soorituse langus. Tähelepanu juhtimine endast välja poole taastab automaatsed protsessid ning sooritus paraneb. Tutvustan teile tähelepanu juhtimise harjutust. Kuidas rada on? Auklik. Okei, okay, kas see segab sõitmist? Jaa. Mm-hmm. Kas proovime tähelepanu juhtimise harjutust? Fookuspunkte. Okei. Okay. Ma joonistasin sulle raja. Ole hea tähista ära fookuspunktid, ehk punktid, kuhu sa sõidad. Kus su tähelepanu võiks olla? Kus võiks järgmine olla? Järgmine olla. Nii, järgmine. Kus üks järgmine punkt? Sellega sa jaotasid raja enda jaoks osadeks. Nüüd ole hea ja proovi sõita. Proovi sõita sellest punktist siia, sellest punktist siia, et tähelepanu koondub järgmise punkti. Sellest punktist koondub tähelepanu fookus sellesse punkti. Sellest punktist koondub tähelepanu sellesse punkti. Ja nii edasi. Ole hea, proovi. Kas sul õnnestus hoida tähelepanu nendel punktidel? Jah. Mis muljed on? See töötab. Oskad sa täpsemalt kirjeldada? Ma ei mõtle väga enda vigade peale. Ja lihtsalt saan rahulikult sõita. Tore. Nii et sa kasutad edaspidigi tähelepanu punkte? Ma arvan küll.